takut tersangkut. Kalau laju-laju nanti tersangkut dia. Sangkut di mana? Sangkut di bawah lah, di tanah, lumpur. Lumpur air kering kan? Iya. Airnya kan kering nih. Jadi lumpur air kering kan? Betul. Nih, kami pusing dulu. Nah. Ed. Jangan dong. Jati. Yang gitulah, duduk betul-betul. Ya, tetap saja. Bila mas itu? Tahu kan? Bukan situ. Motor tuh. Kotor. Ada. Sampah. Bukan itu yang berjalan tuh. Oh, tuh. Nengok. Nengok masuk ke sini. Nengok. Dia main di lumpur. Hah? Dia main di lumpur. Dia suka di lumpur kan? Kemana bos sabu tuh? Hah? Mana bos? Tuan, Jalan lo. pakai jalan. Jauh gila. Dekat-dekat aja. Nah aku ya kebutuhan ini kan kutakan kan orang hilang ini deh. Apanya? Yang jalan buku ya. Oh, Saat aku minum obat aku biarin tuh weh. Aku udah makan nasi ya. Hilang deh orang. bun kau jaga makan hilang deh bu. Tahu. Gitu. Masing lah jangan makan lah yang lain. Masing lohai apa ya? Kok kayak dan aku enggak. Dan ya? Kok masing lah. Mana punya kan aja. Halo guys, nah kita udah di Kota Pemangkat nih guys. Ayo guys, kita jalan dulu guys. Ya guys, kita mau keliling dulu di Kota Pemangkat ya. Habis itu kita ke Singkawang. Yuk. Habis itu kita makan jelly dan donat. Ya, Ya, ayo. Kita berangkat. berangkat guys. Ayo. Sini ramai banget guys. Ramai guys, Kota Pemangkat nih guys. Lebih ramai. Saya pun mau ikut kalau ramai gini. Kita mau keliling bentar. Habis itu kita ke Singkawang. Oke.
Cempedak. Iya, enak. Saya mau makannya tapi di situ nggak jadi gelap. Nah, saya mau makan donat dan jelly. Mau nggak ikut saya? Ayo, let's go. Let's go. Ikut Kak Maryam ke Singkawang. Itu teman-teman Kak Maryam yang menonton. Ini guys nih. Nah. Guys. Guys. Nah, dan ada otopil. Atau pi. Ya. Ini kota Pemangkak. Dan ada Pak Polisi. Ada Pak Polisi. Patung. Ya, kita mau nyeplok bentar. Nah, kita belok ke mana ya? Belok ke situ. Guys. Di sini dia. Nah, ini dia kosongnya. Dan ada ketupat tadi tuh. Kita mau cari es dulu guys. Nah, ya, saya mau minumnya. Guys. Ayo, kita minum dulu ya. Kita cari es. Nah, di situ. Ini, situ esnya. Ya ampun, ada otop. Nah, di sini dia guys. Nih, kamu pegang aja ya. Kita yang pos itu ya. Tapi hidup kami tidak, Kak. Udah, Hah? udah hidup. Hidup. Hai teman-teman. Tadi kita beli es. Habis itu kita mau jalan lagi. Nah, ke Singkawang nih. Oke, ini kita melewati masjid Nah, ada di bendera. Kota Pemangkat. Iya, kota Pemangkat. Nah, ada jembatan yang tinggi. Habis itu kita mau walk. 1, 2, 3, walk. Masa Nah, udah sampai. Sini. guys, Nah, kita belok situ. Nah, itu dia. ini pantai nih guys. Pantai. Pantai Sinam nih guys. Nah, Kita main air di situ, guys. Api tinggi sekali. ini guys, anak saya mau bikin konten juga. Sekalian guys, dan jalan-jalan, konten. Iya. Lagi kita mau bikin konten guys. Ini kita sudah melewati Kota Pemangkat. Iya. Kita lanjut perjalanan dulu ya. Dah. Dadah. Matikan kan?
akui kah? Akui. Ini memang besar. Kasih ya man.